da ni ar ddechrau blwyddyn eglwysig newydd y llyn mis Medi. Dwi'n rhyw deimlo, mae yna rhyw ddechrau newydd, a mae yna gyfle i ni fel eglwys feddwl, be dyn ni'n neud, be di'n pwrpas ni, lle dyn ni'n mynd, be mae Duw isio gynno ni. Ac dwi beth bynnag yn edrych ymlaen at gael alun yn ôl yn pregethu'r gair ac yn harwen ni ac yn bugeilio ni. Gobeithio bod wedi cael amser da dros yr haf hwn ac wedi cael gorffwys. Reit, wel, mi gawn ni air o gweddio wedyn mi ganwn ni yn henyn cyntaf. Gadwch ni jyst cyflwyno'n myndfa i'r arglwydd. Da ni'n diolch i ti arglwydd am yr braint da ni'n gael o ddod at yn gilydd y bore yma. Da ni'n deulu, da ni'n frodyr ac yn chwiorydd yn Crist. A da ni'n diolch yn bod ni'n cael dod at yn gilydd yma yn cen i daddoli di ac i gyflwyno hunain o'r newydd i dy waith. Mae'n byd ni, mae'n cymdeithas ni angen ni ac angen y gwerthoedd oedd y ti a'r arglwydd Iesu pan oedd o'n troedio'r ddaear yma yn ei cyhoeddi. A da ni'n gweddio arglwydd a byddi di'n gwneud ni bob un ohono ni yn ddwylo ac yn draed ac yn enau Iesu Grist i rannu rhywbeth o ryfeddod i gariad a'i efengil, a'i ras, a'i dangnefedd. Da ni'n cyflwyno'n hunain anhwylfa i ti rwan felly yn enw ac yn hyddiant yn gwaredwr. Amen. Amen. Reit, yr enyn gyntaf sydd gyda ni ydy angor. Da ni wedi canu honest dipyn. Dwi'n cofio Iesu ei hun i'w ngobaith i. Ei waed sydd yn ddangori, does dim i'w roi gan ddynol y rhyw. Yn enw Iesu nawr rwy'n byw. Yes, we are here, Lord, my feet.
cyfieithiad cynnar o gan Saesneg, o emyn Saesneg ydy hwnne. Aelod arall yn teulu ni yma Ebenezer. Son am teulu gyda llaw, dwi falch bod y ddau Jonesiaid arall yn helpio Rachel efo'r cyfeilio. Dwi'n meddwl bod Alan di cofio mae teulu'r Jonesiaid yn arwen yr addoliad, felly oedd e'n gallu cael neb ond Jonesiaid i gymryd rhan. Da ni'n mynd i weddio rwan. Dwi'n mynd i weddio'n arbennig dros aelodau teulu Ebenezer. Oedd Malcolm yn dweud bod Densyl yn sal iawn ar hyn o bryd wedi syrthio ac yn yr ysbyty Victoria Sene o'ch chi'n dweud ac yn yr ysbyty'r brifysgol. A mae Megan hefyd yn disgwyl llawdriniaeth ar ei chlun, neu ffen-glin, dwi'n siŵr, yn dydd Mercher. Os yna rhywun arall, ydych chi'n teimlo dylen ni fod yn cofio amdanyn nhw bore yma? No? Seren, diolch. Newyddion da, wel, dydy ddim yn ôl ar y rhestr trawsblaniad eto, ond oedd wedi cael ei chymryd i ffwrdd ar y rhestr oherwydd bod hi'n anemic. Ac mae'r hiarn wedi dechrau mynd yn ôl i fyny sydd yn newyddion da. Dyna ni'n gobeithio erbyn wsos nesaf yma y bydd oedd hi'n mynd i fyny ddigon i rhoi hi'n ôl ar y rhestr trawsblaniadau. Diolch. Neu chi? Ia, methu bod hefo ni. A mae'n bwysig bod ni'n cofio sefyllfa Afghanistan a Haiti hefyd. Rhywle arall? Rhywbeth arall? Yn byd eang? Gadwch ni weddio ar blwydd. Da ni yn diolch i ti ac mae'n bleser pur cael dod at ei gilydd i daddoli ti. Mor hyfryd, mor dda di cael ei eistedd fel dy deulu di yma gyda'n gilydd ar blwydd. A gwybod efo ti, y Duw roddodd fywyd i yn lle cyntaf, y Duw sydd yn cynnal ni o ddydd i ddydd, efo ti gyda ni. Rwy fi gyda chi bob amser ddiwedd y byd yn Iesu Grist. A da ni'n gofyn i ti wneud i faddau ni bod ni'n aml iawn yn anghofio hynny. Da ni'n anghofio y ffaith efo ti yn ddiw ffyddlon. Efo ti yn ddiw sydd yn tywallt dy roddion a dy ras arno ni o ddydd i ddydd, o awr i awr, o funud i funud, o iliad i iliad, i rwy ti gyda ni. Helpia ni ar blwydd. Helpia ni gofio bob amser. Beth bynnag ydy'n hamgylchiadau, pa mor anodd bynnag ydy bywyd ar y brydiau, dyfo ti y byw gyda ni. Emmanuel. Felly, da ni'n cyflwyno'n hunain ac yn cyflwyno'n hoedfa i ti y bore yma ac yn gweddio byddi di yn bendithio ni, nid yn unig y criw ohono ni sydd yma wedi ymgasglu yn cen, ond unrhyw un sydd wedi ymuno â ni yn rhithiol hefyd. Da ni'n gweddio dy fendith helaeth di arno ni, nid am yn bod ni jyst eisiau profi bendith, ond am yn bod ni'n anwyddus i gael yn llenwi a thlan ysbryd i am galluogi i fod yn dystion gwell i Iesu Grist. Ac wrth feddwl am hynny ar blwydd, da ni'n cyflwyno Alun a Vicky, da ni'n cyflwyno Alun yn arbennig i ti wrth iddo fo feddwl am ddod yn ôl i'n harwen ni yn bywyd fel eglwys dros y cyfnod nesaf yma. Ac yn meddwl yn arbennig am y baich wyt ti wedi rhoi ar ei galon o, yn bod ni fel eglwys, yn eglwys enillgar, yn eglwys fydd yn denu pobl eraill at Iesu Grist. A da ni'n gofyn i ti, neu di'n hysbrydoli ni, neu di damio'n dy cynnig ni, neu di'n helpio ni, nid yn unig i siarad am hynny, ond i weithredu hynny, ac i fod yn gyfryngau i annog pobl i edrych ar Iesu, i weld fod ystyr bywyd i'w ddarganfod
yn y gwaredwr y feddwl ddanfonais di yn byd ni. Clyw yn gweddi ni dros Alun a'r Glwydd bendithia fo, enlunia fo ar ysbryd glân a galluogi o yn ystod yr tymor nesaf yma rwan i'n tywys ni a'n harwen ni yn nes at ti ac i fod yn ddisgyblion gwell i ti. Da ni yn cyflwyno'n arbennig i ti yr rhai da ni wedi henwi y bore yma. Da ni'n gweddio'n arbennig dros Esyllt ac yn gofyn i ti yn dy drigaredd ar Glwydd i fod o mewn cyflwr pur fregus ar hyn o bryd yn yr ysbyty. Da ni'n gweddio y byddi di trwy dy lan ysbryd yn ei gysuro fo, y byddi di'n agos ato fo ac y bydd o'n ymwybodol o dy bresenoldeb di. A'r Glwydd yn dymuniad ni fydde ar ei ti fod â dy law arno fo ac y bydde ti yn dod â'i achad a chryfder yn ôl i'w gorff a'i ened ar Glwydd. Ond da ni'n sylweddoli bod y bywydau ni gyd yn dy ddwylo di. A da ni'n gwybod mae dy fwriadau da di ar yn cyfer ni bob un sydd ore. Felly da ni'n ei gyflwyno fo yn arbennig i ti. Ac yn meddwl am Megan hefyd wrth iddi wynebu yr llawdriniaeth sydd o'i blaen i dy Mercher nesaf. Da ni'n ei chyflwyno hi yn dyner iawn i ti ar Glwydd ac yn gofyn i ti wneud i chynnal hi a'i helpu hi thei wybod dyfod ti gyda hi am bod ni fel brodyr ac giorydd yn Ebenezer yn meddwl amdani ac yn gweddio dros ti. Ac yn wir dros henoed i gyd yn yn heglwys. Da ni'n diolch i ti amdanyn nhw ac yn diolch am ei ffyddlondeb nhw ar hyd y blynyddoedd. A da ni'n gweddio byddi di'n agos at bob un ohonyn nhw. Lle bynnag maen nhw ac pan fyddan nhw falle trwy gyfrwng y cyfryngau yn gwrando ar yr oedfa yma, da ni'n gweddio byddan nhw'n sylweddoli gymaint yr ydyn ni yn ei gwerthfawrogi ac yn ei caru nhw yn yr arglwydd Iesu Grist. Ond da ni'n gweddio droson ni'n hunain yn unig, da ni'n cyflwyno'n byd i ti. Da ni wedi sôn eisoes am y ffaith fod yn gwlad ni a'n cymdeithas ni angen Iesu Grist. Angen y gwerthoedd ddaru ti datguddio a'i bwriadu ar gyfer y byd da. Ac felly, da ni'n cyflwyno yn cymdeithas am byd i ti ac yn gweddio ar Glwydd byddi di. Yn gweld yna i dywall dy lan ysbryd ar yn gwlad ac ar yn pobl ni unwaith eto a dod â llawer i berthynas fyw â Iesu Grist. Ond da ni'n gweddio dros y byd yn ehangach hefyd. Ac yn cyflwyno'n arbennig i ti y sefyllfa dyrienis sydd yn Kabul, yn Afghanistan ar Glwydd, ac yn cyflwyno'n arbennig i ti o bobl hynny sydd wir yn deheu am gael dianc rhag Taliban oherwydd y dychryn a'r ofn o ddial. A da ni'n gofyn i ti wneud i roi doethineb i arweinwyr byd wrth delio efo'r Taliban. Ac wrth geisio adeiladu pontydd a dealltwriaeth i'w hannog nhw i sefyll dros y gwerthoedd gorau ar Glwydd. Clyw yn gweddi ni dros bobl Afghanistan yn arbennig y bregus a'r ofnus. Ar un modd y sefyllfa'n Haiti ar Glwydd wedi wynebu sefyllfaoedd dychrynllyd efo'r ddaeargryn a'r stormydd. Da ni'n gofyn i ti wneud i fod yn agos iawn at bobl yno. Ac yn arbennig y byddi di'n bendithio y mudiadau yn garol hynny sydd yn trio helpio pobl yn y sefyllfa druenus yna. Ac bydd gwledydd cyfeithog y byd yn hael ac
Ac yn byddwn ni'n hefyd trwy fudiadau fel cymorth Cristnogol a TFN a gwahanol fudiadau eraill, y byddwn ni i gyd yn hael ac yn gweld y gallwn ni arglwydd gyfrannu tuag at ail-adeiladu y sefyllfa yn Haiti. Clyw yn gweddi ni felly, dwi'n siŵr bod ne bethau ac unigolion wedi croesi meddyliau nifer ohono ni yn ystod y weddi rwan, a dyn ni'n cyflwyno'r gweddiau tawel yna hefyd i ti. Ac yn gweddio dy fendith ti ar weddill yr oedfa. Ni'n gofyn y cwbl yn enw ac yn hiriant yr un a'n dysgod ni weddio gweddi yr arglwydd gyda'n gilydd. Ein tad yn y nefoedd. Sanctifiad Deo. Del y dyrnas. Dyron ni heddiw yn bar a benyddiol, a maddau ni drosedd, dyrwyn ni wedi maddau i'r rhai o drosedd yn erbyn, a ffaith yn dwi'n braf, ond gweled ni'n rhag y drwg, oherwydd ei o'r deyrnas, a'r gallu a'r gwyddoniad, a'n byth, a'n rhan. Mae Rachel yn mynd i ddarllen o'r gair rwan. Galatiaid penod 1. Llythyr gen Paul, cyfryddiolau'r personol i'r Mesaia Iesu. Dim pobl dywysio fi i fod yn gymrychiolau'r Mesaia, a dim rhyw ddyn cyffredin anfonol fi, ond y Mesaia Iesu hun, a diw y tad yr un colodd yn o'r fyw. Mae ffrindiau sydd gyda ni yn anfon i cyfarchion ato chi, yr ydwysi yn halaeth Galatiaid. Dwi'n gweddio byddwch chi'n profi heilionau ryfeddol a heddwch dofn mae Dyw ein tad ar arglwydd Iesu Grist yn roi i ni. Gwnaeth Iesu yn union beth oedd ein Dyw ein tad eisiau. Roddodd ei bywyd yn aberth dros yn pechodau ni, mwyn cael ni o afael yr oes bresennol a'i dragion ni. Dyma'r Dyw sy'n heiddi foli am byth bethau. Amen. Dwi'n cael chi'n anodd credu bod chi wedi troi cefn ar ddim o fian. Troi cefn ar un sydd wedi galw chi at ei hun drwy heiddion ein Mesaia, a derbyn rhyw syniadau eraill sy'n honni bod yn newyddion da. Ond does dim newyddion da arall yn bod. Rhyw pobl sydd yn drysu chi drwy stimio newyddion da am y Mesaia a wneud yn rhywbeth arall. Mellid Dyw a pwy bynnag sydd yn coeddi neges wahanol i'r un wneithon ni rannu gyda chi. Petai ein hunain yn gwneud y fath beth, neu hyd yn oed anglon nefoedd methu Dyw aml. Dwi wedi dweud o blaen a dwi'n deud yr un peth eto, os oes rhywun yn cyhoeddi neges gwahanol i'r un wneithoch chi credu, methu Dyw aml. Felly, ydw i'n swnio nawr fel rhywun sydd eisiau cael ei ganmol gen bobl, ond eisiau plesio Dyw ydw. Ydw i eisiau bod yn boblogaidd? Taswn i dal yn eisiau plesio pobl, byddwn i ddim yn was yn Mesaia. Fod brodyr a rheolydd dwi eisiau chi deall yn iawn, mae dim rhywbeth wnaeth pobl i ddychmygu y newyddion da yma dwi'n ei gyhoeddi. Dim clywed y neges gen rhywun arall Iesu, a wnaeth neb arall i dysgu i mi. Y Mesaia Iesu hun ddangosog i ni be oedd y gwir. Mae'n siŵr bod chi wedi clywed beth roedd yn ei wneud pan o'n i'n dilyn y grefydd Iddewig, ro'n i'n erbyd Cristnogion fel ffanatig ac ceisio dynistrio Eglwys Dduw. Diolch ti. Dyn ni'n mynd i wrando ar fideo o'r gan gafodd ei sgwennu yn ystod y cyfnod lockdown na rwan. Un o'r bendithion sonies i amdano fo oedd bod o wedi helpu yr eglwys i fod yn mwy creadigol, a mae Meilir Geraint a Cadi Gwyn wedi sgwennu nifer o ganeuon o emynau newydd, a mae hon yn un ohonyn nhw. Fyddwch chi'n gwybod i, ond mae'n syml iawn os ydych chi eisiau hwnnw'n canu hefo chi, croeso i chi wneud hynny. Felly, jyst steddwch a gwrando ar y gan. Ac ar ôl hynny, mi fydd rhywun yn pregethu. Mae Carys yn mynd i pregethu am y tro cyntaf.
o gyda ni eisiau charbed chi a cael pregethu i'r gen i. Dwi'n heiddi dim, ond ti'n dewis fy mendithio yn y stori. Ddiw rwy ti'n parhau I weithio, does dim byd y medru di ddim ei ddefnyddio lles y rai sydd yn dy garu di. Lles y rai sydd yn dy garu di. Dwy ti byth yn newid, ti'n cadw bob a ddewid. Mae thair ac mae dy ysbryd yn gweithio yn omni. Diolch am dy gariad, dy ras o dy faddeuant. I ti yma i'r gogoniant, yn diwan harglwydd ni. Frenin nid, rwyt wedi bod ers y dechreuad sofran wyt. Creuawdwr byd y ser a'r lleiad, does dim awr, does dim munud, does dim eiliad, pan fyddi di yn ein anghofio ni. Pan fyddi di yn ein anghofio ni. Dwy ti byth yn newid, ti'n cadw bob a ddewid. Mae thair ac mae dy ysbryd yn gweithio yn omni. Diolch am dy gariad, dy ras a dy faddeuant. I ti yma i'r gogoniant, yn diwan harglwydd ni. Yeah. Whoa. Am dragwyddod e bydde di'n teyrnasu, anhygoel yw dy gariad di. Am dragwyddod e byddwn ni yn canu, mor sanctaidd yw ein harglwydd ni. Am dragwyddod e bydde di'n teyrnasu, anhygoel yw dy gariad di. Am dragwyddod e byddwn ni yn canu, mor sanctaidd yw ein harglwydd ni. Dwy ti byth yn newid, ti'n cadw bob a ddewid. Mae thair ac mae dy ysbryd yn gweithio yn omni. Diolch am dy gariad, dy ras o dy faddeuant. I ti yma i'r gogoniant, yn diwan harglwydd ni. Dwy ti byth yn newid, ti'n cadw bob a ddewid. Mae thair ac mae dy ysbryd yn gweithio yn omni. Diolch am dy gariad, dy ras a dy faddeuant. I ti yma i'r gogoniant, yn diwan harglwydd ni. Bore da, ac diolch am y cyfle I allu rannu gyda chi bore yma. Mae'n meddwl lot yn enwedig oherwydd bod chi fel eglwys wedi annog fi a cefnogi fi a dysgu fi gymaint ar hyd y blynyddoedd. Fi wir yn gwerthfawrogi. A diolch mam o dad a mam o allan. Dwi wedi dewis rannu am yr adnodau yma yn Galatiaid.
oherwydd bod nhw wedi aros gyda fi'n ddiweddar. Ac o'n i'n meddwl yn ôl at pan oedd Alun yn sôn am pan mae rai adnodau jyst yn sticio yn eich meddwl chi ar ôl i chi ddarllen nhw, a bod e'n amlwg bod Duw yn ceisio dweud rhywbeth wrthych chi. A mae'r adnodau yma wedi bod yn troi yn meddwl dros y wythnos y diwethaf. A dwi wedi profi bendith o astudio llythyr Paul at y Galatiaid yn ddiweddar. So dwi'n gobeithio byddai'n ffyddlon i'r gwirionedd yn yr hyn byddai'n rannu gyda chi, ac yn diolch i Dduw am be mae wedi dysgu i fi trwy ei air, gyda cymorth esboniadau ac doethineb gan teulu a ffrindiau hefyd. Mae gen Paul nifer o bwysleisiau gwahanol yn ei lythyr at y Galatiaid, ond bod yma dwi eisiau tynnu sylw yn benodol at ei bwyslais ar achubiaeth trwy ffydd a'r sail gras Duw, ei roedd hael tuag ato ni, yn rad ac am ddim, a'r gobaith sy'n dod o ganlyniad i hynny. Roedd Galatia yn ardal o genedl ddynion, hynny yw pobl sydd ddim yn dod o tras y Ddewig, ac fe bregethol Paul y rhyfengyl gwir iddyn nhw, ac roedd i Dduw daeth nifer i gredu a cafodd y glwysi ei sefydlu yno. And ar ôl i Paul ardal y Galatiaid, daeth arweinwyr i Ddewig oedd yn pregethu efengyl ffug iddyn nhw. Roedden nhw'n dweud nid ffydd yn Crist yn unig sy'n achub, rhaid bod yn iddew, ac felly dilyn traddodiadau a chyfreithiau Ddewig. Un o'r prif hot topics ar y pryd oedd enwediad, defod y Ddewig i ddynion ifanc. Oes rhaid cael eich enwedu i gael eich achub? O pregethodd Paul ei bod ni'n derbyn ryddid, achubiaeth a bywyd trwygoedol trwy Iesu Grist yn unig. Dim ond trwy ras Duw gallwn ni gael ein achub. Roedd yn rechion dynol ddim yn digon da, a dydyn nhw'n dal ddim yn digon da heddiw. Mae hyn yn rhywbeth sydd yn anogaeth i mi a i'n llaw, ond ar y llaw arall mae'n her ydy eisiau gwneud pethau ffordd fy hun. Gobeithio dim fi yw'r unig un sy'n teimlo felly. Oedd y rai oedd yn ceisio twyllo Galatiaid, doedden nhw ddim yn gwadu Crist, ond doedden nhw yn ychwanegu terms and conditions i'r syniad ein bod ni'n cael ei achub trwy afael Crist. Dwi'n casau pan y paragraffau o small print am waelod special offer neu ar gwaelod rhyw cystadleuaeth neu hysbysebiad, a mae mor fach, mae bron yn mynd yn blurry oherwydd bod e jyst mor hir a boring, neu falle bod fi jyst angen prawf llygad. Ond roedd y small print i'r efengel roedd yr arweinydd eithafol y Ddewig yn pregethu, yn ychwanegu at y gwirionedd pwerus a phrydferth na allan ni'n neud dim, heblaw am dibynnu ar Crist yn llwyr am ein achubiaeth. Oedd felly yn cymryd i ffwrdd ohono. Dwi'n cofio ffrind i fi unwaith yn cymharu ychwanegu at yr efengel fel ychwanegu halen i gacen. Trwy ychwanegu ato, dyn ni'n cymryd i ffwrdd ohono go iawn. Fyswn ni ddim eisiau cacen hallt. Ond roedden nhw'n dweud, mae Paul oedd yr un oedd wedi arwain y Galatiaid ar llwybr a cywir. A'r gwir ffordd at fod yn iawn yn llygad Duw yw trwy'r gyfraith. Roedden nhw'n cwestiynu awdurdod Paul i gynrychioli Duw. Dyma pam mae Paul yn cyflwyno ei hun yn adnod 1 fel Paul, cynrychiolydd personol i'r Meseia. Y gair gwreiddiol yw apostolos, sy'n rhoi'r gair apostol i heddiw, sy'n golygu negesur neu gynrychiolydd. Yr honiad oedd, oherwydd nad oedd Paul yn un o'r 12 disgybl, doedd e ddim yn gallu honni fod ganddo'r un awdurdod ar apostolion eraill. Ond mae Paul yn gwrthod hyn yn llwyr. Mae'n dweud ei fod yn apostol, neu gynrychiolydd, gafodd ei ddewis a'i ddanfon gan Crist ei hun a Duw y Tad a gododd Crist yn ôl yn fyw. Mae'r athrawon ffals yma yn honni bod ganddyn nhw awdurdod i pregethu ac i gywiro Paul, ond mewn gwirionedd doedd ganddyn nhw ddim awdurdod. Doedden nhw ddim yn debyg hyd yn oed i cael awdurdod gan yr eglwys yn Jerusalem heb sôn am awdurdod gan Dduw. Roedd y geiriau yn wag a roedden nhw'n pregethu efengyl ffals. Cyn dechrau y lythyr, mae Paul yn nodi fod ei awdurdod gan Dduw ei hun. Nad oedd wedi treulio amser yn cwmni yr arglwydd Iesu fel yr apostolion eraill, roedd ganddo un awdurdod, a mae'n mynd ymlaen nes ymlaen yn y bennod i nodi hanes ei drwydigaeth radical, sy'n cefnogi ei ddilysrwydd. Roedd wedi mynd o erlyd, canrin a lladd Cristnogion i ddod wyneb yn wyneb a Iesu y Meseia ei hun, a gafodd ei alw o'r foment honno i rannu am y ffydd.
Felly mae hyn, am nifer o dadleuon eraill mae'n rhoi trwy gydol y llyfr, yn dangos i fod yn ddibynadwy a mae beth sy'n pregethu'r gwir. Felly gyda hynny i gyd yn gefndir, a sori os oedd yna bach o information overload, dwi eisiau cynnig tair gwers i ni i'w gymryd o'r adran hon o lyfr Paul at y Galatiaid. Mae dwy werth yn sôn am beryglon a un am olaeth. A dwi eisiau dechrau cyndig, ti'n dechrau rari efo chi, bod fi'n pregethu i fi hun mwy na neb ar hyn, ac yn esmod i eisiau rari efo oherwydd bod Duw wedi siarad i fi gymaint trwy hyn. Felly, y penod cyntaf yw achubiaeth trwy dyfodaeth. Wel, fel Christian, byswn fi byth yn dweud fy mod i yn credu bod fi'n cael fy achub gan dyfodau neu reolau, ond os ydw i'n onest gyda fi hun, a gyda chi, dwi'n cyfadde fy mod i yn cael fy hynny mor aml lawr y llwybr o dibynnu ar faint mor dda ydw i, neu os ydw i wedi darllen fy meddwl yn digon aml, neu reolau, neu os ydw i wedi dod yn digon oed fawr, neu wedi ticio digon o bocsys o gwneud fy neswydd fel Christian. Roedd y Galatiaid yn arfer bod yn Hyganiaid. Roedden nhw'n gwneud dyfodau ac aberthau mwyn ceisio ennill fawr eu diwliau. Yn yr adnodau yma, mae Paul yn ei buddio am cymryd cam yn ôl i geisio ennill fawr Duw, yn lle dibynnu ar Iesu Grist. Does dim byd gallwn ni yn wneud i ennill fawr Duw. Os ydyn ni'n ceisio gwneud pethau neu nethu'n hunain i ennill fawr Duw, dyn ni'n awgrymu wedyn nad oedd aber Crist yn digon i ni gael ei nachyb, ac bod yn dal rhaid i llyfurio i ennill fawr Duw a cael bod yn ei bresenoldeb. Dyn ni'n ailosod y rwystrau roedden ni'n arfer baglu drostyn nhw cyn i ni gael ei nachyb. Ond doedd neb cyn Crist a doedd neb ers Crist wedi gallu cadw y gyfraith yn berffaith. Nawr, dydy beth Paul yn ei ddweud wrth y Galatiaid ddim yn union yr un peth i ni heddiw, oherwydd bod y cyd-destun yn sôn am y drafodiad iddewig oedd yn gyffredin gyda'r cofnod penodol hwnnw. Ond mae dal werth i ni ddysgu heddiw. Ydyn ni'n dal yn creu checklists ein hunain cyn dod gyda bron Duw, neu ydyn ni'n meddwl bod ni'n gallu cael brownie points pan dyn ni'n gwneud yn dda? Neu ydyn ni'n meddwl bod ni'n gallu ceisio trwsio pethau'n hunain, hyd yn oed ar ôl gofiad yn ddeiant gan Dduw am ein cyfodau? Os felly, dyn ni ddim wir wedi deall yr efengyl yn llawn. Mae'r persbectif ni mewn reality a'r disgwyliadau dynol, boed hynny'n disgwyliadau dyn ni wedi rhoi ar ein hunain neu pobl eraill, yn lle hoelio'n sylw ni ar y groes a'r bedd gwag ac ar lygaid graslon ein tad nefel sy'n caru ni. Mae'r ffocws ni'n anghywir. Dyn ni'n edrych ar ni yn hunain ac yn dibynnu ar ni'n hunain, yn lle edrych ar Crist a dibynnu ar Dduw sy'n llawn gras, sy'n hollol ddibynadwy a sy'n byth yn newid. Mae byd ni hefyd yn rhoi gwerth ar berffeithrwydd ac ar self-improvement. Mae'r pwyslais i gyd arno ni. Mae gen i darlun bach silio mwy i chi. O'n i yn Pew's Garden Centre cwpl o wythnosau yn ôl, a nes i fynd i'r aquarium, a nes i weld yr arwydd yma, llun fyny, yn dweud, imperfect koi, buy one get one free. A nath hwnna neud i fi feddwl, tri ohonyn nhw, mae hyd yn oed y pysgod yn gorfod byw i fyny i safonau sy'n cael eu creu gan ddynion. Tybed byw'r criteria sy'n gwneud nhw'n amherffaith? Oedden nhw'n edrych fel pysgod digon rhys i fi. Dim lot i'r gwahanol i'r coi perffaith oedd yn britach. Mae'r gymdeithas yn hawlio o'r gorau ac yn rhoi gwerth uchel arno fe. Ond be am pan dyw'r gorau ni yn ddim digon da? Pa o baith sydd i ni? Wel, diolch byth, mae Duw yn gwybod ein bod ni'n amherffaith. Ond ers i ni ddod i gredu, mae'n edrych arno ni nawr ac yn gweld perffeithrwydd Iesu. Does dim byd gallwn ni wneud mwyn newid y ffordd mae Duw yn gweld ni. Jyst fel disclaimer bach cyn symud ymlaen, dydy Paul ddim yn gwadu pwysigrwydd y gyfraith. Mae'r gyfraith yn bwysig mwyn dangos ein pechodau ni a sancteiddrwydd Duw i ni. Ond mae Paul yn pwysleisio, mae nid dyma sydd yn ein achub ni rhag drygioni am y gwolaeth. Mae'n archebiaeth ni trwy Iesu Grist yn unig. Yn penod 4 o Galatiaid, mae Paul yn deud ar y llynw, roeddech chi mor hapus, beth sydd wedi digwydd? Mae'n cofio pan glywson nhw am ryddid am addeiant pechodau trwy Iesu Grist, am y tro cyntaf roedden nhw mor hapus, ond nawr mae rhywbeth wedi newid.
mae dyfodaeth yn dwyn i'r llawenydd ni, ond mae'r efengyl am Iesu Grist yn dod â gwir llawenydd i ni. Felly mlaen at yr ail berygl, ceisio plesio dynion. Mae'r disclaimer arall ar y pwynt yma, pan dwi'n dweud dynion, dwi ddim jyst yn meddwl dynion, dwi'n sôn am plesio pobl. Nath adnod 10 yn y pennod yma taro fi. Mae Paul yn dweud, mae Paul yn dweud, felly ydw i'n swnio nawr, fel rhywun sy'n eisiau cael ei ganmol gan bobl, ond ydw eisiau plesio Duw ydw i. Ydw i eisiau bod yn boblogaidd. Taswn i'n dal yn ceisio plesio bobl, byddwn i ddim yn gwas i'r Meseia. Cafodd Paul hefyd ei gyhuddo o gyfio lawr Cristnogaeth, trwy dweud o beth bobl eisiau clywed. Ond mae Paul yn dadlau lle yn erbyn hyn am ddau prif reswm. Yn gyntaf, mae'n dweud, dydy e ddim yn gwasanaethu Crist go iawn os felly. Ond yn ail, yn ymarferol dydy hyn ddim yn neud synwyr, oherwydd cyn roedd yn erlyd Cristnogol, ond nawr fe yw'r un sy'n cael ei erlyd am pregethu'r efengyl. Doedd e ddim jyst yn trio bod yn boblogaidd. Dwi eisiau pwysleisio'r pwynt yma ar ddau lefel, yn ein ffydd personol ni a wrth i ni efengylu. Yn ein ffydd personol, yr unig person dylwn ni bod yn ceisio plesio yw Duw. Ar diwedd y dydd, dydy canmoliaeth pobl yn werth Duw. Mae'n neis bod yn boblogaidd a cael eich canmol. Fi sydd y cyntaf i gyfadde hynny. Ond sydd yn boblogrwydd a chanmoliaeth dynol a bydol ddim yn para. Dwi wedi clywed y darllen o pobl eraill yn dweud, dylai bywyd ni fod o flaen y cynulleidfa o un, sef Duw. Dyna'n geiriau ni, ein gweithredoedd ni a meddyliau ni, plesio Duw yn unig, oherwydd barn Duw ydy'n un o werth, ac fel Cristnogion ein nod ni yw ei wasanaethu ef. Un enghraifft o hyn yw gwasanaethu'n ymarferol. Be yw'n gwir cymhellid ni? Ydyn ni eisiau pobl i gweld ni a bod yn impressed gyda ni? Neu ydyn ni'n gwasanaethu mwyn Duw ac mwyn bendithio eraill? A phan dyn ni yn baglu, dyn ni ddim yn profi siom a barn Duw. Mae'n dal i edrych arni a gweld cyfiawnder Crist. Un o'r holl llinellau yn yr enyn agor yw pan rwy'n yn baglu yn y ras, ni godaf eto drwy y ras. Pan dyn ni'n baglu, dyn ni dal yn gallu codi oherwydd ras Duw. Ac os ydyn ni'n hyderus am goblygiadau yn perthynas ni gyda Duw, a felly yn gweld ein werth ni yn ei lygaid byddwn ni'n llai tebygol o cymharu ein hunain â pobl eraill. Ffocws arall sydd gan Paul yn ei lythyr at y Galatiaid yw undod. Fel Cristnogion, dyn ni wedi'n uno o gwmpas Crist ac i Grist ei hun. Fod ganddyn ni personoliaethau gwahanol a doniau gwahanol, mae'n status ni i gyd yr un peth gerbron Duw. Does gan Duw dim ffefrynnau yn ein plith ni. Ac wrth i ni fod yn sicr o'n gwerth ni o'n blaen Duw, mae gwerth barn pobl ohonyn ni yn lleihau. Ni hefyd angen cofio hyn wrth i ni efengylu. Rhaid i ni lynu at y gwirionedd, hyd yn oed pan dyw e ddim yn boblogaidd. Yn y bennod nesaf, mae Paul yn cyrraedd i Pedr oherwydd ei fod yn gwyro o'r gwirionedd am ychrybiaeth yn a thrwy Crist yn unig. Roedd yn torri cysylltiad gyda Cristnogion doedd ddim yn ei fewn. Yn Galatiaid 2, adnod 12, mae Paul yn dweud wrth sôn am Pedr. Roedd yn poeni am rai oedd yn credu bod defod engweinidiad yn hanfodol pwysig, neu yn y breichen am ei fod yn ofni plaid yn engweinidiad. Nath Pedr syrthio i'r trap o rannu'r hyn oedd yn boblogaidd yn hytrach na'r hyn sydd yn wir. Mae ofn yn sicr yn ein profiad ni hefyd, a bydd o'n beth yn amrywio o person i berson wrthyn ni. A bydd hefo rai ohonyn ni, rhan fwyaf ohonyn ni, mae'n siŵr bydd yn cyfuniad y bethau. Falle byddai'n ofn beth pobl yn meddwl, neu ofn rhoi argraff ag hywir i bobl, neu ofn offendio rhywun, neu ofn cael ein gwrthod. Ond does dim angen i ni ofni bellach, oherwydd does dim angen ofni pobl, oherwydd bod, fel o'n i dweud yn gynharach, dim barn pobl sydd yn bwysig o'n ofni bellach, ond barn Duw sy'n cyfri, a mae Duw ni'n caru ni yn ddiamod. A mae gennym ni y Duw yma ar ein ochr ni hefyd, y Duw holl bwerus a holl lliog, felly does dim angen i ni ofni. Mae'n anodd ac yn haws dweud gan wneud, ond mae'n rhaid i ni blaenoriaethu plesio Duw a'i wasanaethu ein ffyddlon trwy cadw at y gwir, bod e ddim beth o pobl o hyd eisiau clywed, yn lle roi sugarcoating arno fe.
Efallai nad yw pobl eisiau clywed realiti'r efengyl, ond mae angen iddyn nhw glywed. A bydd yr efengyl yma yn dod â gwir llawenydd, gwir heddwch, a gwir obaith sydd yn para. Dyn ni eisiau cynnig y cacen gorau i bobl, dim cacen sydd wedi cael ei llygru gan Allen. Oedd Allen yn sôn lot trwy cyn yr haf am fod yn unillgar fel dad yn dweud i'n harach. Ac oedd ei cyfeithiad wedi rili herio fi i feddwl ac ystyried sut gallwn ni fod yn unillgar. Rhaid i ni fod yn unillgar, ond dyn ni angen gwneud hyn mewn ffordd sydd yn gosod plesio Duw uwchben plesio pobl, mwyn gallu cynnig bywyd ar ei orau i pobl. Wrth fyw mewn ffydd, ac wrth ddibynnu ar Dduw am nerth, a rannu'r newyddion da gyda pobl yn y ffordd mae'n ei galw ni wneud, does dim angen i poeni am ceisio plesio pobl neu offi pobl. Felly, beth yw ei gobaith ni? Sori, nes i ddim yn dyna fe. Grist. Ein gobaith ni mewn gair yw Iesu Grist. Mae hyn yn amlwg o'r adnodau dyn ni'n darllen. Ym Mhenod 2, mae Paul yn crynhoi fel hyn. Sydd yn un mae'n gorau yn ystyrau. Mae'n crynhoi fel hyn. Dyn ni'n gwybod mae dim cadw yn ddeddfol holl fawn am gyfraith ddewig sy'n gwneud ein perthynas ni gyda Duw yn iawn. Credu fod Iesu y Meseia wedi bod yn ffyddlon sy'n gwneud hynny. Felly roedd rhaid i ni Iddewon hefyd credu yn y Meseia Iesu. Credu mae ei ffyddlondeb sy'n ei gwneud yn iawn gyda Duw. Dim cadw mae'n gyfraith Iddewig. All neb fod yn iawn gyda Duw trwy gadw'r gyfraith. Fysa Paul ddim wedi gallu gwneud hyn fel gliriach. Dim ond perffeithrwydd Crist a ei fyddgod o'i weinidogaeth hyd at y groes sy'n ein achub ni. Fyddondeb Crist sydd yn ei gwneud ni yn iawn o flaen Duw. Mae'n achrybiaeth ni yn dibynnu yn llwyr ar Dduw a hefyd oedd ein byth yn gallu achub i'n hunain. Ac pob llod i Dduw, dyn ni'n heiddi Duw a dyn ni ddim yn gallu gwneud dim mwy heblaw am ei rôl i. Rhaid i ni dderbyn bod ni'n hollol helpless, ond i bai bod Duw yn ein helpu ni. Ac y newyddion da yw bod yn fodlon ein helpu ni. Ar y funud, dwi'n gweithio yn y gymuned yn cyfrogi plant o phobl ifanc sydd gyda anghenion arbennig, yn enwedig awtistiaeth. Ac yn y gwaith, dyn ni'n sôn am cadw gofynion, demands, yn Esyllt, i'w helpu nhw i ymdopi a setlo, yn enwedig pan maen nhw'n stryglo neu teimlo'n rwystredig. A mae'n lot yn oddach iddyn nhw, ond wrth feddwl, dwi'n hyd yn oed yn ffeindio fy hun yn teimlo dan bwysau pan mae demands uchel yn cael ei roi ar fi. Ond mae demands Duw yn isel am ni, oherwydd bod e'n gwybod na allwn ni cadw at y demands yn y gyfraith. Dyma'r yfeddod ac yfeddwch cyfion i Duw. Gallwn ni wneud dim byd i newid ein status newydd ni ger bron Duw. Mae Crist wedi cyflawr popeth sydd ei angen ar ein rhan ni. Dwi'n teimlo fel bod jyst clywed hyn, neu dweud hyn, yn gwneud i fi jyst gallu cymryd anod o dôl yn y clad. Un o'n hoff dyfyniadau Cristnogol yw hwn. Our worst days, fi ddim yn dweud o'n Saesneg, fi ddim wedi bod dan i gyfieithu. Our worst days are never so bad that you are beyond the reach of God's grace. And your best days are never so good that you are beyond the need of God's grace. Rhaid i ni atgoffa'n hunain o hyn yn gyson. Os ydyn ni'n teimlo fel bod ni wedi gwethu unwaith yn ormod, neu bod ni wedi gwneud rhywbeth sydd jyst mor wael, dydy gras Duw ddim yn rhy bell o'n cyrraedd ni. Ond rhaid i ni ddim chwaith meddwl ein bod ni'n gwneud yn digon da neu nethu'n hunain a bod ni ddim angen gras Duw. Mae Paul yn deheu ar ei Galatiaid, dal gafael yn y gwirionedd, a byw yn y rhyddid mae Crist wedi prynu iddyn nhw. A mae fy nhead i yn un peth ar gyfer ni yma yn Ebenezer, i ni gofio a glynu at y hyn sydd yn wir, ac i beidio llithro nôl at ceisio ennill ffafr Duw yn ei erbyn hunain. Neu i'r meddylfryd bod ni ddim yn ffitio'r criteria cywir o beth yw Cristio. Ac wrth i ni rannu'n ffydd, rhaid i ni rannu y neges hwn o obaith. Dyn ni wedi profi gras a chaddu at rhyfeddol Duw, ac wrth glywed a darllen, dyn ni'n rhyfeddu at rhyfeddol. Felly mae'n rhaid cael rannu y newyddion da yma. Dylen ni lynu at y gwirionedd, a teimlo'r braint o gallu rannu yr yfeddol yn ei lawnder ac yn ei holl ogoniant.
Felly, idlon, mae Paul yn rybuddio bod peryg i ni i syrthio nôl i dyfodaeth a dibynnu ar ni'n hunain yn lle ar fyr. Ac mae peryg hefyd yn y darn yn dod yn amlwg i liffro i gafod mwy o flaenoriaeth i plesio Duw. Plesio pobl, nag i plesio Duw. Felly be yw'r gobaith i ni fel gafel ach ni? O bywyd perffaith Crist a'i aberth dros ni sy'n ein gwneud ni'n iawn yn llygad Duw. Rhaid i'n chwilio ein holl sylw ni arno fe. Sut ydych chi'n gallu gwneud hyn? Mae'n sicr yn haws dweud rhaid gwneud unwaith eto, a dwi'n ymwybodol iawn o hynny. Ond adnod dwi'n troi ato yn aml pan fi'n teimlo fel bod fi'n jyst methu, neu ddim yn teimlo fel bod fi'n heiddi, yw Hebreaid 4, adnod 16. Mae'n dweud, felly gadewch chi ni glosio at orsedd Duw yn hyderus. Mae Duw mor hael, bydd yn sicrhau wrthyn ni, ac yn rhoi popeth sydd ei angen arno ni, pan mae angen help arno ni. Sut bynnag dyn ni'n teimlo, gallwn ni dal fod yn hyderus. Pam? Oherwydd eilioni Duw. Mae o'r hyd yn sicrhau wrthyn ni. Trwy gair Duw, trwy'r ysbryd, a trwy annog atgoffa'n gilydd, gallwn ni fyw yn yr hyder, ein bod ni'n gallu plosio at orsedd Duw, heb ofyn a heb cywilydd. A gyda'r hyder hwn, bydd hi'n haws i ni peidio llithro i mewn i'r ddau perygl bydd ni'n sôn am heddiw, ac i fyw mewn gobaith. Diolch i Dduw am ei air. Amen. Enyn ola dyn ni'n canu yw mewn Crist ei hun. Mae Duw yn dweud, yn Crist ei hun mae gobaith fi. Ef yw fy hael, fy hynerth yn can. Mae'n goffain, mae'n dir mor cryf, craig yw i mi mewn ddŵr a phan.
dim plesio pobl, canolbwyntio ar Iesu Grist. Gadwch ni rannu'r gras fo'n gilydd. Gras yn harglwyr Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr